J'aime le son du corps le soir au fond des bois, soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que de fois, seul dans l'ombre, à minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre plus souvent pleurer. Car je croyais ouïr de ces pluies prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, roc de la Frasonna, cirque du Marboré, cascade qui tombait, des neiges entraînées, sources, gaves, ruisseaux, torrents des Pyrénées, Montgelés effleuris, trône de 2 saisons, dont le front est de glace et le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, de cette voix d'airain fait retentir la nuit, à ses chants cadencés. Autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher. Et la cascade unie dans une chute immense, son éternelle plainte au chant de la romance. Âme des chevaliers, brûlez-vous encore. Est-ce vous qui parlez avec la voix du corps, Roncevaux, dans ta sombre vallée? L'ombre du grand Roland n'est donc pas consolé. Tous les preux étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul, debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir, rends-toi, criait le mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux du torrent. Il rugit comme un tigre et dit: si je me rends africain, ce sera lorsque les Pyrénées, sur l'onde avec leur corps, rouleront entraînés. On toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts, un gros rocher roula. Il bondit jusqu'au fond de l'abîme, et de ses peines dans l'onde vint briser la cime. Merci, crie Roland, tu m'as fait un chemin. Et jusqu'au pied des monts, le roulant d'une main, sur le roc affermi, comme un géant s'élance, et prêt à fuir l'armée à sa seule balance. Tranquille cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne. Ils se parlaient d'entre eux. L'horizon déjà, par leurs eaux signalées, de Luz et d'Argelès se voyaient les vallées. L'armée applaudissait le lieu du troubadour, s'accordant pour chanter les saules de la tour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère, le soldat en riant parlait dans la bergère. Roland regardait les monts, tous passaient sans effroi, assis nonchalamment sur un or palefroid qui marchait revêtu de housses violettes. Turpin disait, tenant les saintes amulettes: sire, on voit dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche, il ne faut tenter Dieu. Par Monsieur Saint-Denis, certes, ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs en flammes. 2 éclairs ont reluit, puis 2 autres encore. Ici, il entendit le son lointain du corps. L'empereur, étonné, se jeta en arrière, suspend du destrier la marche aventurière. Entendez-vous, dit-il? Oui, ce sont des pasteurs. Rappelons les troupeaux, les parts sur les hauteurs, répondit l'archevêque à la voix étouffée d'une inverse d'Obreron qui parle avec sa fée. Et l'empereur poursuit, mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison, et tandis qu'il y songe, le chlore éclate et meurt, renaît et se prolonge. Malheur, c'est mon nouveau, malheur, car si Roland appelle à son secours, ce doit être en mourant. Arrière, arrière, chevalier, repassons la montagne. Tremble encore sous les pieds, sur le trompeur de l'Espagne. Et du plus haut des monts s'arrêtèrent les chevaux, l'écume les blanchit, sous leurs pieds Roncevaux. Des feux mourants du jour, à peine se colorent, à l'horizon lointain fuite l'étendard des morts. Turpin, as-tu rien vu dans le fond du torrent? J'y vois 2 chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous 2 sont écrasés sous une roche noire. Le plus fort dans sa main élève un corps d'ivoire. Son amant s'exhalant nous appela 2 fois. Dieu, que le son du corps est triste.